Үтүө күнүн эпирге Саха сир информационный бири сахалыы таһартын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бырабыыталыстыбатын сиргэр олорор дьиэн тупсарыыга чэпчэтиилээх кредити биэригэ 470 миллион солкуобайы тыыры. Чурапчыга Төлөй нэһилиэгэр элбэх оҕолоох Максимовтар дьиэ кэргэн иккис сылларын социальнай контракт көмөтүнэн пекарнерынан таһаарылаахтык үлэлииллэр. Үөһээ Бүлүүгэ доруобуйалара хааччахтаах оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр кылгас кэмҥэ көмөлөһөр передышка диэн кабинеты арыйдылар. Бырабыыталыстыбатыыр сиргэр олоролор дьиэни тупсарыыга чэпчэтиилээх кредити биэриигэ 370 миллион солкуобайы тыырыа дьаһалы премьер-министр Михаил Мишустин баттаата. Судаарыстыба өйөбүлүн иккитинчи сүүрбэ түөрт сылларга 5 бырыһыаҥҥа диэри ыстаапкалаах чэпчэтиилээх кредити ылбыт 21 аҥаар тыһыынча дьон салгыы туһаныахтара, үбү дьиэни инженернэй систиэмэлэргэ холбонууга, сөргүтүүгэ, өрөмүөҥҥэ туһаныахха сөп. Субсидия программатын уопсай кээмэйэ эбии тыырыллыбыт үбү кытары холбоон 2025 сылга 1 миллиард 200 миллион солкуобайга тэҥнэһиэ. Бүтэһик үс сыл иһигэр социальнай хантыраагы 4800 дьиэ кэргэн баттаспыт, бу сылга 1,5 миллион солкуобай үп көрүллүбүт. Төлөбүрү тус хаһаайыстыба тэриниигэ, үлэ көрдөнүүгэ, урбаан тэриниитигэр туһаныахха сөп. Социальнай хантыраагы кыаммат дьиэ кэргэн, дробияларга хааччахтаах дьон, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, үлэлээбэт биэнсийэлээх дьон баттаһыахтарын сөп. Бу хантыраак дьиэ кэргэн национальный проект иитинэн үлэлиир, бу сыллар устата көдьүүстээҕин көрдөрдө. Одобрение түргэнник кэлбитэ. В течение месяца документ тугу предоставит семейная справка, свидетельство о рождении, оннук стандарт стандартный документнар. Это самое главное туох буолуо бизнес-плаҥҥытын үчүгэйдик токуйдааҥҥыт хоруйун уонна биэрдэхтэринэ отчет чеккытын сохранигынын. Чурапчыга Төлөй нэһилиэгэр элбэх оҕолоох Максимовтар дьиэ кэргэн иккис сылларын социальнай контракт көмөтүнэн пекарняларынан таһааралаах үлэлииллэр. Быйыл бэйэ дьыалаларын кэҥэтинэн иккис улахан пекарняларын арыйарга былаанныыллар. Салгыы бутуонан кэлэр сюжетка көрүҥ. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин алта оҕолоох улахан дьиэ кэргэнэ Максимовтар 2023 сыллаахха социальнай контракт нөҥүө 500 тыһыынча суумманы көмөҕө ылан бэкээринэ арыммыттар. Бу өр кэмҥэ иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааларын олоххо киллэрэн, билигин нэһилиэнньэни сибиэһэй бурдук аһынан хааччыйаллар. 500 тыһыынчаламмыт пекарня тэриннибит. Ол дэрбитигэр биһиэхэ наһаа улахан күүс-көмө буолла. Ол курдук биһи хлеб буһарар оһохпутун ыллыбыт, хлебпытын таһаарар растоечный шкаф ыллыбыт уонна улахан тестомешалка ыллыбыт. Биир сыл үлэлээн бараммыт оскуоланы детсады кытта договордаһан онно хлеб астыы сылдьабыт уонна бу ааспыт сылтан биир сыл бут буолан эрэ үлэлээн эрэбит Чурапчыга доставка маҕаһыыннарга үс маҕаһыыҥҥа уонна Хатылы нэһилиэгэр хлеб доставкалыыбыт. Маны таһынан Максимовтар пекарнялара нэһилиэк иһигэр дьон сакааһынан араас бурдук аһын, торт арааһын, пицца кэлгэтин оҥорон күннээҕи да бырааһынньыктааҕы да сандалыларын киэргэтэллэр. Бу килиэптэрин хаачыстыбалара сүрдээх үчүгэй. Бу холобура Максимовтар бу бу килиэптэрин сиэн бараҥҥын атын килиэби киһи ардахтаатаан сиэбэт диэн. Та мин бэйэм тус бэйэм санаам буо дии. Онуттан ону таһынан батон, араас булочкалары, онуттан хас күн аайы биһиэхэ бурдук аһын, бэрэски буоллун, араас элбэх оннук маннык туохтары диэххэ сөбүй. Бурдук астарын оттон уопсайынан оҥорон таһаараллар. Онуттан биһи былааны бу нэһилиэк дьоно үрдээҕин диэн бу маннык пекарня баарыгар махтана этибит. Онуттан бу барыта чуп-чугас турар дии. Чугас турар оннуттан барыта бэйэбитигэр баара эмиэ үрдээх үчүгэй диэхпин бааран. Быйыл бэйэ дьыалаларын кэҥэтинэн саҥа пекарня туттан саҕалаабыттар. Дьиэ кэргэнинэн бары көмөлөөн киэҥ-куоҥ пекарняҕа үлэни өрө тутан салҕыыр былааннаахтар. Биһиги бу ааспыт ааскыттан саҕаламмыт аҕа пекарня тутта сылдьабыт. Бэйэбит кэргэмминээн проект оҥороммут, хаччы бэйэбит күүспүтүнэн хаччы мунньунаммыт. Бу сэттэ даҕаны уон биирдээх хаҥа дьиэни тутта сылдьабыт. Онтука була чисто пекарня буолуохтаах. Бу дьиэбитигэр киирдэхпинэ дьабылаан киэҥ, ол курдук килиэп ассортименын уонна хлебобулочнай ассортименын эмиэ элбэтээри уонна өссө элбэх маҕаһыыны бэйэбитигэр ылаары баҕарабыт. Чөрүпчэ хлебпыт спростаах, хлебобулочнай спроста инньэ гынан. Үлэлиэхтэрин баҕарар маҕаннар элбэхтэр. Бу курдук тыа сирин сайдыытыгар аналлаах бырайыактар дьиэ кэргэн тирэх ылан нэһилиэнньэҕэ туһалаах бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлииригэр-хамныырыгар төһүү күүс буолаллар. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы. Олох очуругар оҕустаран аһыы утахха умньаммыт дьоҥҥо социальнай өҥөнөн хааччыйыы киинин тирэхтин салаатыгар көмөлөһөллөр. Үлэһиттэрэ биэс араас көрүҥүнэн көнө суолга тардаллар, бастаан дробиларын көрөллөр, күннээҕи режими сөргүтэн, бэрээдэккэ тардаллар, сыыйа-баайа үлэҕэ сыһараллар, күҥҥэ үстэ аһаталлар. Манна араас дьарыктары, куруһуоктары ыыталлар, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар сиэк көрдөрөллөр, докумуоннарын сөхсүтэн, үлэ булалларыгар көмөлөһөллөр, Салҕыы интернат дьиэлэргэ олохтууллар. Сыл саҕаланыаҕыттан тыһыынчаттан тахса киһини киллэрбиттэр, билигин 80 киһи баар. Тэрилтэбит государственнай заданиенан үлэлиир. Быйылгы былааммытыгар 500-тэн тахха тыһыынча услуга оҥоруллуохтаах. Хеттон бырыһыанын уже толордубут. Ол иһигэр бу отделениебыт иһинэн хүрбэттэн тахха паспорт оҥоһулунна. Уонча киһини дом-интернатка ыыттыбыт. Аҕа койка миэстэҕэ бүгүҥҥү туругунан 719 киһи дьиэтэ-уота суох 305 ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьоҥҥо көмө оҥордубут. Доруобуйатынан хааччахтаах дьону үлэннэн хааччыы биир сүрүн соругунан буолар, ол иһин тэрилтэлэргэ үлэҕэ квота быһыллар уонна компенсация көрүллэр. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Марина Яковлева күн ахсын аһы-үөлү минньигэстик астаһар, иһити-хомуоһу кылбаччы сууйар, онтон да атын түбүктээх. Кини социальнай үлэһиккэ уҥа илиитин кэриэтэ, тэҥҥэ сылдьыһар, көмөлөһөр. Ситим коммерческай суох тэрилтэҕэ ыам ыйыттан үлэлиир, манна табыгастаах условия баарын астына бэлиэтиир. Моя работа заключается в том, чтобы сопровождать ребят в мероприятия, например, мы да, в бассейн ходим, в какие-то клубы посещаем, то есть развивающие. Мне очень нравится эта сфера, пока обучалась, уже вникла в нее. Ситим тэрилтэ икки сылтан бэттэх доруобуйатынан хааччахтаах дьону итинник үлэҕэ ылар. Настя Романова иистэнэр сыахха киирбит. Бастаан уопуттаах маастар ыйан-кэрдэн сүбэлээн биэрбит. Билигин таҥас быһыытын киэбин кырыйар, оһуор ойуулаан киэргэтэн тигэр. Бу үлэҕэ ылбыт дьоммутугар биһиги ый аайы хамнас төлүүбүт, онтон нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу кииниттэн компенсация МРОТ быһыытынан түһэр. Биһиги хас ый үлэлээбиттэринэн таабыл туттардахпытына. Маннык хабааннаах тэрилтэлэри судаарыстыба өйөөн, тирэх буолан үбү-харчыны тыырар, ирдэбилгэ дьүөрэлэһэр үлэ миэстэтин тэрийдэхтэринэ 200 тыһыынча бэриллиэҕэ. Вакансияларын көрдөрүөхтэрин наада портал нөҥүө «Работа в России» уонна холобура үлэҕэ киллэрдэхтэринэ бирикээстэрин уонна трудовой договордарын аҕалан биэрэллэр. Оччоҕуна бу субсидияҕа биһиги докуменнарын көрдөрөбүт. Билигин Дьокуускай куоракка 362 тэрилтэ инбэлиити үлэҕэ ылар квоталаах, ол быһыытынан доруобуйатынан хааччахтаах 1332 киһи күн ахсын үлэтигэр барар. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Сэдэх архыып кадрдарын тыа хаһаайыстыбатын техникумун устудьуоннарга көрдөрдүлэр. Ол курдук Саха сирин норуотун аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин киинэ Амга встречает однополчан киинэни устудьуоннарга көрдөрдө. Манна Улуу Кыайыы 25 сылын оройуоҥҥа хайдах бэлиэтээбиттэрэ уһуллубут, лиэнтэҕэ Харьковтан куораты босхолооһуҥҥа олохторун толук уурбут саллааттар тобохторун аймахтарыгар туттарбыттара көстөр. Бу иһигэр Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Григорий Окороков аҕатыгар эмиэ. Киинэни Амма олохтоохторугар эмиэ көрдөрбүттэрэ, манна элбэх киһи бэйэтин билбит. Бу киинэҕэ биһиги аммалар ол хаҕана 1970 сыллаахха Москваттан сыалай бу Григорий Окороков бииргэ иһиллэспит дьонноро кэлэннэр бу киинэни эмиэ көрдөрбүттэрэ. Бу били Григорий Окороковы бу братскай могилаттан бу буорун аҕаланнар дьонугар биэрдэрбит биэрбит кадрдарын көрдүлэр уонна бу кадрдарга бу киинэҕэ бэйэлэрин бэйэлэрин көрдүлэр бэйэлэрин ийэлэрин көрдүлэр, аҕаларын көрдүлэр, убайдарын көрдүлэр. Үөһээ Бүлүүгэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор киин иһинэн доруобуйаларга хааччахтаах оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр кылгас кэмҥэ көмөлөһөр передышка диэн кабинеты арыйдылар. Үөрүүлээх түгэҥҥэ араас социальнай хайысхалаах тэрилтэлэр салайааччылара мустан, оҕолорго диэн туһалаах маллары аҕалан бэлэх ууннулар, аалай лиэнтэни кырыйан бырайыакка бэлэмнээбит хосторун аанын арыйдылар. Бу кабинет билиҥҥи туругунан сүрдээх элбэх отделение үлэһиттэрэ бэйэлэрин санааларын ууран, олох тапталынан, илиилэрин халаастарынан сүрдээх үчүгэй кабинеты тэрийдилэр. Манна тон песочница баар, психологическай көмө оҥорорго сөптөөх муннук баар. Уонна сайдар араас оонньуулар, араас муннуктар. Бу проект инники сайдыа. Биһиги улууспутугар инникитин даҕаны доруобуйа хааччахтаах олорбутун көрөр, истэр, реабилитациялыыр киин инники арыллыа диэн олох бигэ эрэллээхпит. Бу хоско баары барытын остуолугар оронугар тиийэ үлэһиттэр бэйэлэрин күүстэринэн хомуйбуттар. Араас саастаах оҕолорго барсар оонньуурдар, кинигэлэр уонна эрчийэр тэриллэрэ бааллар. Бу проект биһиэхэ арыллыбыта диэн биир үрүнэн диэн хомойуох иһин үөһээ бүлүүбүтүгэр наһаа элбэх инбэлиит оҕолор бааллар. Ол ону холобура төрөппүттэригэр күүс-көмө уонна төрөппүт бу оҕотун манна аҕалар кэмигэр бэйэтэ үлэ буларыгар уонна биитэр семейнай семьятын иһигэр кыратык кыынньанарыгар диэн сыал-сорук турар. Кабинеппыт буолар буоллаҕына именно оҕо бэйэтэ кэлэн именно дьиэ иһигэр туох баар бытовой тэриллэргэ именно уотта сэрэхтээх буолууга уоннуттан эһээкэйи хайдах туттарга үөрэниэхтээх. Хас биирдии төрөппүккэ көмө наада буолар. Онтон доруобуйатынан хааччахтаах оҕолоох буоллаххына, бу кыһалҕа хас да төгүл улаатар. Билигин улууска маннык бырайыак үлэлээн саҕалаабыта олус элбэх ыалга туһалаах буолуоҕа. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Чапчылҕан нэһилиэгэр Сулуҕаччы уонна Чапчылҕан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ тимиртэн охсон таһаарбыт Улуу Суорун Тойон диэн арт-эбийиэктэрэ сайыҥҥы уус кыһатыгар үөрүүлээхтик арылынна. Арт-эбийиэк улуус баһылыгын гранын көмөтүнэн олоххо киирдэ уонна Чапчылҕан оскуолата гран көмөтүнэн сыл устата тэрийбит Тимир дорҕооно фестиваль түмүктүүр үһүс этабынан буолла. Бу эбийиэк киириэр диэри икки тэрээһин ыытыллыбыта, ол курдук сыл саҕаланыыта үөрэнээччилэр ортолоругар Уустар күрэхтэрэ уонна сайын Бадаайы күрэҕэ буолбуттара. Бу курдук улуус баһылыгын грана сыл устата курдук олоххо киирэн, түмүгэр кэлбит киһи барыта сэргии көрөр эбиэгэ буолла. Оскуолабыт уопсунан биһиэнэ республика үрдүнэн соҕотох бу оскуола үөрэнээччилэрин бу маннык дипломнаах кузнечное дело диэн дипломнаах таһаарар оскуола буолар республикаҕа хотох оскуола. Онон бу оскуола оҕолорун барыларын кытыннаран сыһыннаах оҕолору уонна бу Холгоччу оскуолатын оҕолоро эмиэ манна Чапчахан оскуолатын оҕолорун кытта эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлээн Аммабыт улууһун тимир уустара бары эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлээннэр бу проект ыытылынна. Дириҥ ис хоһоонноох уонна инникилээх проект буолла дии. Халгыы маннык эмиэ үлэлэһэргэттэн бэлэммит буолла. Күнүскү хонуммут итинник аныгы сэпиэргэ көрсүөххэ диэри.